Lungdamna Lai Siangtho John a lian 1, a neu 27 pan 51 ciang. Nathanael ama kiang zuan a hong pai Jesu in a muh ciangin, "En un, hih lai-ah a sunga zuauna khat zong a om lo Israel mi taktak khat a om hi," ci-in tuapa thu a gen hi. Nathanael in, "Kei bang hong ci theih na hi hiam?" ci-in a dong hi. Jesu in, "Philip in nang hong sap ma-in theikung nuai-a na om laitakin ken kong mu khin hi," a ci hi. Nathanael in, "Rabbi aw, nangmah in Pasian Tapa na hi hi. Israel mite kumpipa zong na hi hi," ci-in a genkhia hi. Jesu in ama kiangah, "Theikung nuai-ah nang kong mu zo hi, ci-a kong gen manin hong um na hi hiam? Tua sanga a lianzaw nate na mu ding hi. Ken a man takpi kong genin ah, van kihongin Mihing Tapa tungah Pasian vantung mite a kumsuk a kahto a om na mu ding hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.